igama linginkanyezi abanye bandazi ngenyezi igama likankanyezi ligama ledlozi endahlabela ndalinqulela abanye ba-confused mabendibona kalo ndingumntana edlozi abanye bayasoyika naxa besibona bathi singabantwana bakasathana ibo thina amagqirha saba-appreciate thini abanye bashumayelana ngathina sesicaweni bangcolisa igama lethu yazi abantu aba-understand ukuthi nami zange ndizikhethele le nkulo ndayinikwa ngabaphansi basekhaya ngethemba lophilisa kodwa umthombo nelali zilele kuma ndibe ngumthombo wenyala le nkulo ayimnandanga kunyanzelekile ukuba mandixhenze kule mizi ndicenga impilo ndilwe nabahamba indlela zobumnyama bangabonakali ngeliso lenyama ngethemba lophilisa sindabadala nami zange ndizibizele kule ndawo enkulu la ngingazibona senginikele